Nyob zoo nawb rau cov phooj ywg laus, cov niam hlob niam ntxawm lawv cov niam cov txiv, cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus thiab nawb. Nyob rau hnub no ces peb cov niam tub yuav tuaj mus saib os cov tshuaj thaum ntawd Theeb nqa tuaj cog rau pem nram yam no seb puas tau tuaj li cas. Hnub no ces wb twb tias yuav rov qab ua txoj kev thiab yuav rov qab kho kev dua no tab sis kuv niam los ho mob mob thiab txiv los kuj yog mob mob. Ces hnub no Theeb ho thauj kuv niam coj pais kuaj rau pem nram Mus Kham lawm. Ces ho coj kuv niam pais kuaj nram Mus Kham ces tshuav kuv ces kuv poj niam kuv twb tsis paub ua thiab tsis txawj ua ces nyob tos Theeb los wb mam li ho rov qab ua kev dua. Theeb kuj tias kom kuv nyob ces kuv tuaj xauj cov tshuaj wb tuaj cog nram hav iav no seb ho pos ciaj thiab pos hlav li cas na. Ces wb cog nyob rau pem hauv lub kwj ha nyuam koog hav zoov hauv no. Ces hnub no peb cov niam tub tuaj saib cov tshuaj wb tuaj cog lawm, nej sawv daws ho caum nrog wb mus, peb cov niam tub mus xauj tshuaj ua ke os. Wb tuaj cog rau pem nram ntug zos no, wb tuaj cog twb tau ntshe twb tau 17 hnub no lawm, thiab tuaj cog es nws muaj dej ces yog nws ciaj thiab nws hlav ces twb hlav hlav thiab ciaj ciaj tab sis wb tsis tau tuaj xauj ces hnub no tuaj xauj na. Me mos koj nyiam ev laib me noob thiab ntag. Ev laib thiab. Tshuav tsis yog koj mob laug. Nqis los, nqis los. Pais los. Me noob nej nyob no, me mus xauj tshuaj me mam los. Nrog aib nyob ntawd. Hej tshav tsis kub nkaum tsev ne na. Na, nkaum twb yog ntawm tsev koj na. Me mos, koj nrog aib nyob ywm na. Na, aib nrog nws zaum thiab. Zaum ntawm aib na. Zaum ntawm aib koj. Zaum lauj. Ob niag me nyuam tub os. Koj nrog aib nyob twj ywm ntawm koj na. Aw, no ntag. Nrog aib nyob twj ywm ntawm koj na. Ua, peb yom, aib koj zov me noob ntawm koj na. Me mos, nyob twj ywm na. Npaj npais, npais me na. Npais lawm. Nyob me nyuam ntxaib no. Zaum twj ywm koj, me mus xauj tshuaj nram hav iav na. Tsis los na, noob tias aw no ne. Npais na. Tshav kub ces muaj ib lub nyuam tsev teb ntawm no kuv ob tug tub nkaum tshav kub no. Nkaum thiab yawg mas. Tsis muaj neeg zov ces coj tuaj khib khib dwb kaum kev no tiag. Koj pais thiab los? Tsis ev nws, koj li pais. Nyob twj ywm hwb mas. Aw, sis luag tej pais ces yus pais thiab no. Pais wb mus nram aib na no, pais wb mus xauj tshuaj pem nram no. Tuaj xauj tshuaj puag nram hav iav na no. Hnub ib ces wb coj tuaj cog rau puag nram no ces wb tsis tau tuaj xauj li, hnub no ho khoom zog ho tha ces tuaj muab tuaj xauj. Cov tshuaj ces wb thaum ntawd Theeb pais lob puag nram Mus Kham los thiab. Cov tshuaj zoo mob ko taw vwm no nws tias nws noj ces zoo nkaus ib nyuag kheev zog thiab. Ntu no nws noj cov tshuaj no zoo nkaus nws tsis tshua mob ko taw. Ho yav tag los mas tsis tau noj mas ib sij mob ib lwm nyuam qhuav mob kiag. Thiab thaum ces twb zoo kiag li ib hnub tej chim tsaus ntuj twb rov qab mob lawm. Ces pheej mob sib law liag tau ob peb hnub nkaus ces qhov nws mob tsis txawj zoo lawm. Ces tsam no nws ho noj cov tshuaj no tag ces nws ho kheev ho zoo zog ces nkaus nws yuav mob los ntev ntev nws mam li mob ib zaug ces nkaus nws ho tau zoo nyob dua. Xauj tshuaj wb cog rau puag nram hav iav na no. Coj nej sawv daws tuaj saib cov tshuaj wb tuaj cog seb ho puas ciaj cas. Muaj muaj hav iav thiab nyam nyam ces xa taw liab tsam no hle khau, xa ko taw liab tuaj xauj. Wb cog raws niag pas dej thaum ntawd ntxawm ub peb tuaj khawb no. Ub, twb hlav hlav, twb txia ib tsob no, tab sis nws tseem nyuam qhuav pib hlav. Cov no tseem cov hauv paus tab tom ciaj zaws hlav zaws. Me mos xauj tom no nyam nyam. Ces Ces wb yeej cog raws lub pas dej no rau pem tom no. Cov no los twb pib pib hlav. Cov tshuaj no ces kuj yog muaj ib tug txiv hlob nws qhia rau wb, qhia rau wb tias nws mob es nws noj cov no zoo no ces wb thiaj yuav los noj thiab ho muab coj los cog. Ub, cov no twb ciaj ciaj no ntau os me mos, ub, de mus rau koj phaub noj. Twb ciaj no ntau no, ib co twb hlav hlav mos mos no. De coj mus hau rau theej noj tso. De laib tsawg lub ntsis los ua tsawg lub. Nej yuav tuaj ces wb nqa cov niag kav tuaj cog. Me mos, koj los av tas koj, me cem koj lawm. Cov tshuaj twb pib hlav no, nws nyob raws hav dej, ces yog muaj muaj dej ces nws hlav hlav tas zog. Cov no ces cov wb cog, wb cog rau kwj deg no, ces hlav mos kawg hlav ntau kawg. Cov no yeej cog kiag ib tsob ib tsob ib tsob ib tsob no tshab plaws no pem tom no. Tuaj xauj, hnub wb cog yeej tsis muaj cov ntsis no li os. Cas wb tuaj cog tau kaum tawm hnub no cas hlav mos mos. Cog no es yus thiaj tsis laib pais nrhwb thiab yus thiaj tsis laib pais yuav. Wb ces yeej yog wb mus nrhwb puag nram, mus qham thiab tseem laib mus yuav puag nram mas deb deb, mas laj laj caij tsheb pais kawg li. De cov ntsis no rau mus ib pliag tau hau rau theej noj. Nws noj nyoos tab sis cov niag noj nyoos zoo nkaus nws me ntsis tsis xis yus, ho noj hau ces ho kheev zog. Muab de no mam li coj pais tso. Cas ciaj xav tias xyov lam cog rau seb puas ciaj, cas ciaj mos mos tas zog. Cov no ces muab de no, twb lawv de tas li. Wb cog ntawm no rau puag pem, raws lub kwj deg no mus rau pem mas saib seb pem ho puas tau hlav cas. Cog ib tsob no ntawm no sis xyov cas tsis pom, tsis pom muaj ntawm no mam li nrhwb no puag pem. Thaum kuj hlob lawm ib nyuam tsuag ntau tsawm los rau wb cog, yeej hlob rau wb cog ces twb cog cog raws no pem. Ob, cov pem no hab yam hlav ntev. Ua cov no hlav loj tiag tiag li, ntev tiag li os. Cog no ces yus tsis laib mus yuav li lauj. Hlav de coj pais rau theej noj. Cov no tsis paub xyov cov niag npe, lub npe tshuaj xyov yog hu li cas. Tus txiv hlob nws twb qhia wb sis twb tsis nco qab. Cas hlav mos mos thiab cas hlav li ntev tas zog. Yog muaj mas cog kom ntau zog thiaj tau noj tas li. Muab cog raws hav iav no, nkaus fab fab thiab tsis pom. Ib tsob mos mos pem no, ces hlav mos mos tas zog no rau puag pem. Tab sis muab cog lawv sib zog. Tsob no. Nws nyuam qhuav muab cog, nws nyuam qhuav ciaj ces yeej yog cog ntev xyoo kom nws hlav sib cab yam li lauj vag. Nws hlav rau ub rau no yus mam li tuaj, thaum ntawd ces tuaj de ces tseev noj. Hlav mos tiag tiag. Yog cog muaj mas yus tuaj de no mus noj mas thiaj li. No ces wb nyuam qhuav tuaj cog nyuam qhuav pib ciaj ces twb tuaj muab de. Cov no nyuam qhuav ua nyuam nplooj hlav zawv, tsob no tsis tau de. No rau puag pem no wb cog, tsob no nyuam qhuav pib hlav. Nyuam qhuav cog ciaj ces nws yeej tseem tsis tau cab hmab ntau, nws tsis tau hlav ntau. Wb yeej cog no rau puag pem no, Tseem nyuam qhuav hlav me me aiv no ces tsis tau de, cov no tsis tau ntev heev, tseem me me, tseem me me thiab, nyuam qhuav hlav ntsis nyuam qhuav ciaj. Cov tshuaj no mas nws nyob ntxim rau cov hav iav no, thiab nws nyob nrog dej thiab muaj dej no mas nws thiaj li ciaj. Wb cog twb de laib npaum no. Yus cog yus ces yog thaum twg xav noj ces tuaj de thiaj li laib zaub tshiab. Tuaj xauj tshuaj ces tuaj de laib me nyuam txhais tes tshuaj no, nqa pais ces yuav coj mus hau theej noj. Twb tias tuaj xauj seb pom ciaj thiab pom hlav li cas no, tuaj txog tej tsob ces kuj tseem hlav os, tej tsob ces twb lwm xyoo de lawm. Twb yog tsis muaj thiab cog tau tsawg zog thiab. Yog cog laib no ntau mas tej zaum kuj yuav de laib me nyuam qhov ntau tsawv rau nws noj, tab sis wb nyuam qhuav cog ces cov tshuaj nyuam qhuav pib ciaj thiab nyuam qhuav pib hlav vim sau hab. Twb muaj tsis ntau thiab ces cog nyuam qhuav me me ces tuaj de ces twb laib nyuam txhais tes. Hnub no mas tshav ntuj tshaj plaws li os, hnub no mas kho siab kawg nkaus li. Tshav ntuj thiab ntsia pom puag tim tej puag nram tej mas kho siab zim. De tau ib nyuam txhais tes no, cov tshuaj no tsis paub yog lub npe tshuaj hu li cas, nej sawv daws ho paub no los qhia npe wb thiab. Tus txiv laub nws yeej qhia npe tshuaj wb tab sis mas wb kuj tsis nco qab lub npe tshuaj ntawd lawm. Tus txiv hlob xa los tias kom wb mus nrhiav kom thooj tsob tshuaj no, tus txiv hlob nws xa tim ub los, nws muab tim ub mas lawv muag mas lawv muab ntim rau tej me nyuam taub, ces lawv muab qhwv muab nplaum rau. Ces nws xa ntawd rau wb saib ces wb saib ces wb mus yuav ces nkaus twb thooj yam li tsob tus txiv hlob muab xa rau wb saib na ces wb pais yuav ces lawv ho kuj muag cov me nyuam ib nyuam txhais tes ib nyuam khaws tes ib yam li no, ces lawv kuj muag ib pob ob phav. Ces wb thiaj li yuav coj rau nws noj ces ntu no nws tsis tshua muaj mob ko taw, nws mob thiab los nkaus nws mob sib zog. Ho ntu i mas mob tuab tuab mas mob sib lawv liag mas nroos mob ko taw tas li mas yeej tsis muaj peb hnub zoo li. Ces tsam no nws sab ko taw ho ib nyuag kheev zog lawm. Tuaj mus de tshuaj puag nram lub pas dej thaum ntawd Ntxawm Vuj peb tuaj khawb, ces wb cog nyob rau puag nram kwj ha, de laib tshuaj los ces peb yuav rov qab los mus rau puag pem tsev. Tshav kub ces los nkaum ntawd, tshav kub ntawd me nyuam tsev teb me ais no, nkaum tshav zoj ib pliag peb mam li pais thiab. Hnub no tshav kub kub thiab mas sawv nyob thaum yav sawv ntxov ces kuj yog pos pos huab thiab, ua nag tshauv kom si lawm si yav tav su dua mus no ces kuj yog tshav ntuj thiab ho tshav kub tas zog lawm. Ces lub ntuj no mas txawj ua kawg li, tsaus ntuj thiab yav sawv ntxov ces no no thiab huab mas ua huab niab ho pos huab nti xwb, sis yav tav su ces kuj yog tshav kub thiab tshav ntuj nrig. Yus yeej xav tias yog pos huab npaum ntawd mas xyov puas yuav tshav ntuj tau tab sis nws yav tav su ntawd ces kuj ho tshav. Nyob rau puag nram no ces ntsia ntsoov rau puag tim Phav Kheb puag tim. Puag tim no ces yog tim Phav Kheb tim wb tab laj peb niaj hnub pais yuav saub noj ua tshais ua hmo ces nyob rau puag tim. Ces lub tab laj peb sawv daws tuaj yuav saub noj ces yog nyob rau puag tim no. Ho no mus rau puag pem no ces yog Phom Mos thiab mus rau pem qaum Phav Kheb los mus rau puag tim Vib Khum tim no. Lub zos Vib Khum ces nyob kiag rau tim no, zos Vib Khum. Lub zos no ces yog zos Vib Khum ces ntxeev lias rau sab puag nraud ces yog mus rau puag tim Twm Sab los Tiaj Moog los Pham Phawv los Thaj Hiv los, los mus rau sab Kej Npuas, Npuas Xas los, Npuas Xas thiab Kej Npuas rau yav puag sab nraud nws yeej muaj zos nyob rau yav npab nauj. Tab sis mas yeej tsis yog kev ya ntawm kev av, mus rau sab nraum Vib Khum ntawd ntxeev plaws rau sab puag nraud, pais rau Twm Sab tej ntawd, mus rau yav Kej Npuas Npuas Xas ntawd ces nws kuj yog mus rau yav toj siab na. Ces tsis muaj kev puas yas pais txog kev av. Hnub no mas tshav ntuj, pom roob pom hav. Lub sij hawm no lub caij no ces sawv daws rov qab pib ua liaj ua teb. Tej daim zoo ua teb los kuj yog ua teb, ho tej daim tsis zoo ua teb los kuj yog tso tsiaj thiab. Nyob rau tshav nyuj thiab ho daim zoo luaj ua teb ces lawv muab luaj, lawv yuav laij ua teb pob kws tej. Nyob rau peb teb chaws no ces kuj tsis zoo ua nplej los kuj tsis zoo, ua dab tsi los yeej tsis zoo. Zaum no ces lawv yeej muab cov teb no ua ntev xyoo los ces cov teb no tsuag tag li. Tsuag tag, cog nplej los tsis zoo, cog pob kws los tsis zoo, cog ub no los yeej tsis zoo li. Muab tso tseg cov teb ces yeej liab ploog, av liab ploog li no tshab plaws. Tej daim nyob rau pem tim no tej daim lawv muab hlawv kub kub hnyiab dub nciab tim no ces lawv tseem yuav, xyoo no lawv tseem cog pob kws. Lub caij no mus ces yog lub caij sawv daws yuav rov qab ua liaj ua teb, yuav rov qab ua mov noj, cog pob kws. Ces lawv twb pib nplawm quas nroj muab hlawv tag no. Tsis muaj teb ces tsis paub mus ua noj qhov twg li os. Tej teb no los tsuag tag, twb tsis muaj tias yuav muaj nyom los yog muaj nroj yuav hlav mus nyoos zuaj xiab no ces tib co hav pum khab, hav pum khab ho cov niag nroj los tib co niag nroj daj rhuv no, twb loj tsis taus li. Yeej tsis muaj ib daim teb tias muaj hav zoov, hav zoov zuaj xiab tseem muaj teb zoo luaj ua noj ua haus li. Sab no los mus rau sab pem nram, yuav mus rau nram Nab Hais no los cov teb no ces yeej tsuag tag thiab cov teb no ces yeej nyob ib tog nphob xuav tas no. Lawv ua ntev xyoo los dhau ces thaum xyoo peb nyuam qhuav los, xyoo 2013 peb nyuam qhuav los ntawd mas cov teb no yeej tseem, tej daim thiaj li tsis zoo xwb, cov teb yeej tseem zoo ua noj ua haus, yeej tseem tau noj tab sis txij kiag los rau xyoo ob xyoos no ces cov teb no tsuag tag. Cog pob kws ces pob kws twb loj tsis tau, twb ua tsis tau pob li. Ces cog nkim noob tshuaj noob kws lawm xwb os, ua tau los ces twb tsis laib muag thiab, twb tsis hais muag ua twb tsis laib pub qaib. Cov nyuam pob me, cov ntsiav pob kws ces me me, twb loj tsis tau. Los rau sab Nab Hais sab tim no lawv tseem tshuav me ntsis tej daim niag tseem muaj hav zoov sab Nab Hais rau sab tid. Cov tim cov hav zoov es tseem muaj hav zoov dub dub tsaus tsaus tid ces tseem muaj teb ua rau dig, cov tsis zoo luaj lawv tsis luaj xwb los yog lawv yeej muaj teb no ntau lawv tsis tau muab luaj tag. Txij kiag sab Nab Hais, nram Nab Hais nrad sab tid ces kuj yog Hmoob qab tsuas dawb li av lawm, ho txij kiag los rau sab es pom do do, cov pom roob do do tim no los mus ces nyob rau peb sab rau tim yav Phab Kheb tim no thiab. Ces cov teb cov av ciam av ces yeej yog mus sib tshuam los mus sib txuas rau pem nrad sab tid lawm li, sab tim no yog yus li. Ho tsis muaj av nyob rau sab tid ces yog koj nyob nyob no koj mus luaj lawv av puag tim ces lawv muab yus nplua nyiaj thiab. Lawv kuj tsis txaus siab rau yus thiab. Yus muaj yus li txij twg txij li cas ces yus ua yus txij li ntawd los rau pem no. Tab sis no av nws kuj phem phem zoo li no thiab. Hav pum tshis los twb loj tsis tau no, tab sis nyias yeej muaj nyias tsw tag li. Nyias yeej muaj nyias av ne. Cov teb ua pawg lug no tab sis yeej ib leeg ib tsw ib qho me, ib leeg ib tsw ib qho me. Nws kuj tsis yog tias yog yus li du lug, yog lawv li du lug, yeej yog sawv daws li ces ib leeg ib daim me me, ib leeg ib daim me me teb. Ces cov teb no ces xyoo no muab tso tseg ntau kawg nkaus li hav pum khab. Nyuj los twb tsis paub nrwb zaub noj tag nrho li. Los rau sab pem no, los rau tim no ces tim Phab Kheb. Los rau pem tim no, los rau ntawm peb lub zos, tsis muaj daim teb uas zoo ua noj ua haus li, av tsuag tag, hav pum khab do du no. Nyob ntawm no ces ntsia ntsoov puag tim tej puag nram tej, yav tag los thaum peb nyuam qhuav los nyob ces yeej tseem muaj cov teb tseem zoo zoo ces koj yeej nrhiav tsis pom qhov twg li os, xyoo no ces teb do tag li. Peb lub zos ces nyob kiag rau saum no. Ntawm cov xyoob ntau ntau ntawd pem toj ces twb muaj tsev thiab muaj zos tag, ces peb tuaj nram qab zog nram no. No rau pem zos kuj tsis deb, mus zoj li 10 nas this ces twb txog ntawm zos ntawd. Ces nws yeej ua ib nyuam pov roob, laj roob li no rau sab nraud. Tab sis peb ces nyob rau yav toj siab ces cov tsev ces ib lub nyob qis ib lub nyob siab ib lub nyob nram tiaj ib lub nyob nram toj li. Ces nyob ntxeev kiag rau sab pub nraum ntawm pom ib lub nyuam ru tsev ntawd sab nraud ces kuj yog tiaj, muaj ib nyuam hav tiaj tiaj nrag nyob rau sab nrad. Ces dua li no pem ces yeej yog nyob rau pem roob nkaus. Peb nyob yav toj siab ces lub caij no ib tom lub caij mus liaj luaj teb, me kab me noog quaj zom zaws kho siab zim, kho siab khuav. Ces tuaj de laib tshuam ces ho yuav rov qab pais rau puag pem tsev los. Pais pem tsev mas ob peb hnub mam li tuaj xauj seb theej cov tshuaj seb nws ho hlav li cas mam li tuaj de ib qho ib qho rau theej noj, seb nws ko taw ho noj twb noj ntxim lawm thiab cia seb wb cog kom, twb cog rau seb nws puas hlav ntau tuaj ntau, yog nws hlav tuaj ntau kom nws hlav ntau es yus noj tas li kom nws txhob noj tu pluas cia seb ho puas kheev thiab puas zoo li cas na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm, peb mam li sib ntsib dua na.